Nor yie mbuo mingh bieqc nzangv oc, taux naaiv douz. Taux daaih yietc zungv yie naaiv mingh bieqc nzangv aqv, yietc zungv ziangh guanh nyei naaiv. Njiec loh. Buonv ndau norm cie wuov, geh jienv njiec wuov cie. Mv gaengh geh cie njiec oc. Deix jauv cuotv ndiev mi'aqv loh, ndiev ninh. Deix njiec taux ndiev mi'aqv loh, deix bieqc nzangv mi'aqv loh. Maaih deix i dauh youz, i muoz nqa'haav. Naaiv yie mbuo bieqc wuov ndaangc maengx norm, buo norm mbaih jienv naaiv, jiex wuov ndaangc norm oc. Wuov norm wuov hlo gau mangc gaax, yauc gau nor. Wuov bieqc nor naaic mbaih hlo nyei lorqc. O, ninh hnoi hlo gau. Mangc gaax hlo gau, mangc gaax cuotv ndiev mangc gaax. O, hlo dingc. Ninh wuov bieqc daaih taux nzoih nzengc mingh ni, bueix jienv naaiv zueiz nzoih ni mangc gaax. Yie zoux yie la'kuqv mv zuangx dorh lui-siouv daaih. Zuqc mingh daaih wuov ndaangc bieqc daaih mangc daaih wuov. Naaiv mangc gaax naaiv bieqc ndiev daaih mangc gaax. O, mangc gaax naaiv ga'sie. Maaih maanc njiec oc mbuo. Maaih maanc oc mangc gaax. Mangc gaax mbenc nzoih nzengc naaiv. Liuz, naaiv mbenc nzoih bieqc nzoih taux naaiv daaih loh. Ninh maaih deix yiem huaav, deix huaav gaengh daaih. Deix yiem huaav ka'ndau. Mangc daaih ninh mbuo. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih yie naaiv ninh mbuo mbenc nzoih dieh ndaauv, dieh ndaauv daaih mangc gaax. Yie mbuo maaih 21 dauh nor. Dieh ndaauv naaiv maaih 20 norm don hnangv nor. Mangc gaax naaiv ga'sie. Ninh mbuo njiec taux bieqc taux nzangv daaih yiem naaiv, yiem jienv naaiv ninh mbuo aav lamh deix nyanc hnaangx aqv, bieqc naaiv daaih yiem jienv naaiv. Njiec naaiv daaih yiem jienv naaiv. Longc ziux mv zuqc aqv. Ndaangc ninh, yie kungx jangx dorngc mingh Austin hnangv. Mbuo ni mbuo dauh longc nyungc ga'dauh. Nzangv cuotv loh. Dongz jienv mi'aqv, huaang huaang nyei mi'aqv. Nzangv dongz jienv mi'aqv, huaang huaang mi'aqv. Ninh maaih norm go jienv mi'aqv loh ninh. Ninh tuix jienv mi'aqv, tuix daux nqaang. Mbuo duqv muoz-longh oc, dauh muoz-longh oc. Cuotv loh. Cuotv loh, nzangv cuotv aqv. Ov, mienh loh, mienh loh. Duqv mi'aqv, laengz zingh. Yov, waang waang mi'aqv oc. Zungv muoz-longh deix loh. Jiex nzangv daaih oc, muoz-longh jienv mingh loh ninh. Mv gaengh, maiv gaengh hopv, muoz-longh mingh loh naaiv. Aeqv, hopv Pepsi, hopv Sprite mv baac muoz-longh mi'aqv. Mingh jienv loh. Mangc gaax nziaaux buonc jienv naaiv zungv zungv nyei mienh loh ninh. Maiv siepv lorqc mv baac nzangc jien yiem huaav gu'nguaaic waac mangc gaax nzangc jien. Nzangc jien yiem naaiv oc mangc gaax. O, mangc gaax nzangc jien yiem gu'nguaaic hlang gau. Deix yaac cuotv naaiv daaih loh, daaih ziux jienv mienh loh. Ih hnoi naaiv 11 hlaax 16, o, 15 orqc. 15 yie mbuo daaih bieqc nzangv nziaauc mv hitv naaiv 11 mong nyei ziangh hoc. Yiem ndiev naaiv Muoz Longx Paav Mbaang oc. Yie mbuo daaih bieqc nzangv naaiv yiem Muoz Longx Paav Mbaang. Cuotv aqv, nzangv cuotv jienv mingh jienv loh. Liuz jang wuov ziux deix daaih gorngv jienv baac yie mbuo mv gaengh gengh gorngv, ih zanc gengh zien gorngv aqv. Cuotv bieqc nzangv daaih mingh jienv aqv. Yiem Muoz Longx Paav Mbaang oc. Bieqc naaiv norm nzangv mingh nziaauc, ninh mbuo mbenc nzoih dieh ndaauv yeu ndiev gu'nyuoz. Baac yie mbuo cuotv naaiv ga'nyiec daaih naaiv gorngv waac mangc mv haiz benx fai lorqc. Liuz baac laengz zingh yie ziux dien bun mangc diqv dien hnangv, dangh yie mbuo yie mv ziux aqv. Naaiv mingh jienv aqv oc. Mingh jienv aqv, laengz zingh oc. Naaiv hnoi yie mbuo bieqc wuov deix cie wuov, bieqc nzangv wuov deix wuov, hnoi yie mbuo bieqc dorh jienv cie bieqc nzangv daaih, jaax niouv jienv jiex ngaanc wuov dongh naaiv, naaiv i norm cie, i norm nzangv mbaih jienv naaiv, dorh cie bieqc, dorh bieqc jiex ngaanc bung, jiex ngaanc Taiv deic, cuotv wuov ndiev norm dorngx mv baac wuov benx Lauh deic lorqc. Jiex ziqc ndaaih mv baac benx Lauh deic lorqc. Hnoi yie mbuo mingh nziaauc hmuangv bung. Ih hnoi yie naaiv geh nzangv mingh nziaauc yiem, mingh biux jiex mv hiuv duqv mingh taux haaix, mingh ziangh hnoi nyei lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh oc. Laengz zingh camv oc, hnamv meih mbuo nyei oc. Bieqc gu'nyuoz daaih mangc gu'nyuoz zueiz nzoih huaav, gaux huaav zueiz nzoih huaav nzengc. Maaih deix cuotv ga'nyiec mbuo loh naaiv dieh saa nzengc mi'aqv. Maaih deix yiem naaiv, sieqv dorn yietc zungv yiem, jangc dorn maaih ziex dauh. Gaax nzangv zungv tuiv nyei oc, mangc gaax wuom. Janx mbenc ziangx hnaangx bun yie mbuo nyanc aqv. Yie mbuo heuc yie mbuo nyei domh fin-saeng tengx yie mbuo daux gaux oc naaiv. Hnaangx naaiv, hnaangx saauv dorh daaih taux jienv aqv. Ndaaih nyuonh ndaaih caax. Jiex loh, gaax jienv bieqc jiex loh ninh. Jiex jiex bun. Maaih norm, maaih norm hnangv nyei dorh mienh mingh nziaauc aqv. Nzangv cui jienv nyei loh, faaux jienv jiex mingh go loh, go deix loh. Weic nzangv mingh nziaauc. Loz-hnoi mbuo buatc ninh mbuo hnangv, ih hnoi taux yie mbuo daaih, taux yie mbuo daaih, zungv gan jienv daaih nziaauc aqv, daaih mangc aqv. Janx mbenc mv jiex ziangx. Mangc jienv ngaanc mbong cui jienv mi'aqv loh, daaih nor, cui jienv mienh mangc gaax ngaanc mbong. Mangc mv bung, yiem mv bung fatv nyei, daaih liuz mv bung fatv nyei. Wuov longh paav mbaang. Bieqc nzangv mingh saau nziaauc. Maengx faanv nyei huaav wuov ninh mbuo buatc baeqc wuov, ga'naaiv baeqc nyei wuov, faanv ninh mbuo bungx morngh, bungx morngh huing jienv mingh wuov dauh janx. Naaiv ninh mbuo dorh duqv ziex nyungc lai naaiv. I buo nyungc lai oc, buo nyungc lai. Caux hnaangx cauv daaih, caux jienv hnaangx baeqc dorh jienv daaih oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh haic meih. Naaiv benx kuv ziangh hoc yie mbuo duqv maaih juangc jienv yiem naaiv jiu tong doic nziaauc hitv kuonx. Ziouv aac, gengh buatc taux Ziouv nyei en dorh jienv yie mbuo nyei ziangh maengc ih hnoi jiex hnoi, mbuo duqv daaih mangc naaiv deic-bung, gengh longx nyei deic-bung. Ziouv aac, gunv yie mbuo mingh taux haaix, yie mbuo yaac buatc taux Ziouv nyei gong, Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv mingh taux naaiv oc. Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo duqv hitv kuonx nyanc deix lai-hnaangx duqv Ziouv bioux cing-nzengc, bun yie mbuo nyanc yungz yie mbuo sin zaangc maaih qaqv, yaac mv maaih dauh benx haaix nyungc baengc. Ziouv aac, tov meih dorh jienv yie mbuo nziaauc hitv kuonx mingh nyei jauv, yietc zungv baengh orn nyei mingh yaac baengh orn nyei nzuonx. Yie mbuo laengz zingh haic meih deix nyanc hopv, yaac laengz zingh meih Ziouv dorh jienv yie mbuo. Yie mbuo yaac bungx yie mbuo ziangh maengc bun Ziouv aengx dorh mingh wuov ndaangc oc. Laengz zingh meih hnangv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Zungv nyanc loh mbuo. Daux gaux ziangx nyanc duqv loh. Mbuo yietc zungv daaih caux yie mbuo nyanc oc. Kuv ga'naaiv. Mbuo maanc nyanc oc, duqv huaang oc, maanc maanc nyanc oc, maanc nziaauc maanc nyanc oc. Nyanc kuv nyei oc naaiv. Yietc zungv nyei naaiv camv nyei. Maaih 20 lengh dauh, 21 dauh nor. Mbuo jaax jouh jiex ndaaih wuov dongh naaiv. Naaiv maaih diuh jouh jiex ndaaih, norm dorngx yaac พอดี hepc nyei. Mv jangv mbu'ziex ninh mbuo za'naaic jaax naaiv daaih ndau yaac ndau ndaaih mbu'ndongx qangx naaiv maaih miev nyei naaiv. Mv ndo yaac lorqc mv deix dorngx. Wuov maaih, maaih kang, wuov maaih huaav wuov, maaih i kang oc naaiv. Maaih bung wuom liangv nyei, ninh mbuo zuqc wingc yangh mv bung daaih. Yangh mv bung daaih nor ndo deix daaih jiex duqv mingh. Wuov bung Jangx bungx wuov diux, diux mbiauz nyanc jienv tor jienv mingh nor. Hnangv nor. Nyei mangc gaax. Yiem naaiv mbu'ndongx qangx naaiv miev. Nyaav liangv gauh lorqc dungx naaiv. Mbuo haav maaih kang daaih liangv nyei naaiv. Hnangv loh, yie mbuo jiex jouh ndiev loh. Yie mbuo jaax jouh jiex ndaaih dongh naaiv aqv. Jouh ndiev muv longx faaux, faaux gau taux naaiv domh jouh aqv. Daaih go deix nyei daaih taux naaiv. Norm dorngx se mv jangv mbu'ziex. Laanh jienv daaih mangc oc. Mbuo jiex faaux mv jiex bung daaih. Faaux jiex sic jouh daaih. Mangc gaax nzunc njang deix ninh mbuo ndiev, ndiev bung. O, mangc gaax ngaanc koi ndaaih hlen ninh mbuo yaac zuangx jienv gu'maeqc la'maix daaih. Naaiv taux naaiv buatc hepc gau ndaaih. Ga'naaiv maengx jaax jiouh wuov hepc gau. Naaiv nor daaih henv deix mienh ziouh duqv jiex lorqc. Yiem ndiev maiv longx pa'maang faaux taux mv jiex go deix loh. Mangc gaax ninh mbuo biauv daaih yiem jienv naaic wuom gu'nyuoz mangc gaax. Deix janx nyei biauv aqv. Ninh mbuo nzangv hietv jienv naaic mangc gaax naaic. O, mangc maiv doic. Wuom hlo nor biauv mbiouh jienv faaux naaiv dongh naaic lorqc. Ngongh yaac yungz nzoih naaic gaax. Mangc duqv ganh nziex nyei, se wuom hlo nor, hnangv nor mv hiuv wuom biauv mbiouh faaux fai hnangv. Biauv mv mbiouh nor gengh ganh nziex loh mangc gaax. Hauv wuov yiem jienv wuom gu'nyuoz biauv. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax ninh mbuo lauh. Maaih mbiauz nyei lauh mv baac lorqc. Meih sou jienv naaiv. Sou jienv yie mbuo naaiv daaih taux daaih mangc bangc ninh hnangv yie mbuo nyei uv youz. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv daaih, ninh yiem naaiv Luang Prabang. La'maah yie mbuo daaih taux daaih haaix nyungc yaac mangc ninh, bangc ninh tengx yie mbuo. Laengz zingh camv gau, nduov wuov tov meih mbuo tengx jienv daux gaux weic yie mbuo. Yaac meih mbuo haaix dauh daaih taux naaiv lorz ninh oc. Ninh heuc Uv Seng Saeqv Deix yiem naaiv. Ninh maaih cie dorh mbuo jiex mingh jiex daaih, ninh gengh zoux duqv yie mbuo longx haic oc. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Meih mbuo haaix dauh daaih taux naaiv nor, qiemx zuqc nor gunv lorz oc. Ninh yiem wuov Facebook wuov Uv Seng Saeqv Deix nor. Ok, naaiv nyei benx nyei youz oc, nyei uv youz. Laengz zingh camv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Laengz zingh, laengz zingh.